Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Mi tierra tiene diferentes y pequeños rincones. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Hay quienes me preguntaron, ¿a dónde nace una voz? ¿Por qué canto y hago versos? ¿Quién me dio la inspiración para cantarle a la vida, al hombre, al niño, al amor y a todas aquellas cosas que palpita el corazón? Ha de ser Dios, por supuesto, quien me dio esta vocación, pero también fue mi tierra, de hacha, madera y sudor, donde nací de una madre tan verense como yo. Es un programa distinto porque vamos a hablar de los autores, de aquellas personas que intentan traducir con su pluma lo que piensan, lo que viven, lo que la vida le enseñó. Y hay autores que van trazando una huella. Y para nosotros es el caso de Miguel Ángel Morelli. No sé cómo lo ves vos, Miguel. Bueno, yo en realidad quien más tiene que verlo son ustedes, la gente. Yo simplemente me limito a hacer lo que amo, crear, cantar, y con eso que hago de crear y cantar, intentar emocionar a los demás, intentar representarlos en sus más importantes sentimientos y emociones. Yo cantaba de chico en las escuelas, allá en Vera, en Santa Felicia, donde también viví un par de años. Después me convocaron del grupo Los Litoreños, que lo integraban también el Pato Minetti, Coco Viso estaba también, un personaje de Santo Tomé, Orlando también estaba en el grupo, el gordito Gitardi y yo. Y anduvimos bien con ese conjunto, incluso ganamos algunos premios importantes, el Paso del Salado. ¿Y en ese momento no cantabas tu propio tema? No, debo haber tenido uno solo en ese tiempo, que era lo que el niño quiso ser. Lo que pasó fue que yo tenía una hermana que quería muchísimo, Rita, de 24 años, cantaba fantástico, y nos queríamos muchísimo como hermanos, cosa rara porque por lo general se pelean, ¿no? Y lamentablemente de 24 años falleció. Y no me alcanzaba ni con rezar, ni con llorar, ni con contarle a un amigo lo que me pasaba. Entonces así fue que me puse a escribir, como una manera de desahogar tanta angustia, tanta tristeza, tanto dolor, por eso. Y así nació Samba Gris y Homenaje a la Vida. Y cuando me di cuenta, comprendí que me apasionaba, aparte de cantar, también la idea de componer canciones. No, para nada uno está pensando cuando van haciendo la creación que eso va a salir a la calle a caminar y que va a transitar el barrio y la ciudad y la provincia. Mercedes Sosa abrió ininterrumpidamente durante 8 años con mi canción Cantor de Oficio en todos sus recitales en el mundo. Mi oficio de cantor es el oficio de los que tienen guitarras en el alma. Yo tengo mi taller en las estrellas y mi única herramienta es la garganta. Mi oficio de cantor es el más lindo. Yo puedo hacer jardín de los desiertos
y puedo revivir algo ya muerto con solo entonar una canción. Tal vez esos sonidos y esos colores que tiene el monte, que tienen esos colores y esos sonidos que tienen magia, que tienen sabor, que tienen profundidad, esa profundidad que tienen los misterios. El monte es misterioso y uno se quiere aventurar aún pese a los peligros para conocerle el alma al monte. Yo creo que eso decidió de algún modo mi destino de cantor y después de creador, porque no podés permanecer ajeno a un mundo mágico así. Ese mundo maravilloso, ese mundo mágico, ese mundo forestal, digamos, en el que me tocó por suerte vivir, creo que decidió el destino mío de cantor y de creador. Por esos sonidos, por esos colores, por esos misterios y por toda la magia y la mística que tuvo esa infancia mía en ese lugar. Por eso nunca es extraño que un verense sea cantor. Si su garganta es caliente como la piel del carbón, si al mismo ritmo del hacha le palpita el corazón, y el duende del viento norte le va templando la voz. Por eso llevo en mi sangre un destino trovador, porque aquel que nace en Vera, seguro será cantor. Si yo soy nacido en Vera, ¿cómo no iba a ser cantor? Si el olor de la madera perfumó mi corazón, si la miel de Camachuices fue endulzándome la voz, y el arisco viento norte le dio el ritmo a mi canción, me asombraba ante el embrujo del caraguatá y en flor, y el sudor de los hacheros bautizó mi inspiración. Por ser de veras soy cantor y así cantando he de llegar, cual jornalero del amor al corazón del quebrachal, a enamorar con mi canción la ardida piel de la torcaz, nombrando a Vera cada vez que alce mi voz, nombrando a Vera cada vez que alce mi voz. Provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Escribo canciones porque intento reconstruir el mundo, porque como se me presenta no me alcanza, y de ver un poco más allá del horizonte, y con la fortuna de haber nacido en un lugar, en un país, en un continente rico en autores, y de haberme criado entre autores, así que un poco el espacio me lo voy buscando y me van empujando también. En este momento atravesado por millones de reflexiones, por las coyunturas que nos suceden, que son colectivas y sociales, y la problemática individual que aparece, que puja hacia afuera con la necesidad de decir eso que socialmente también nos pasa. De mirar esa estrella que no se apaga, de saberla tan bella y enamorada, de saberla tan frágil como un suspiro, y de empaparme en su luz, estoy vivo. Le pregunto a las nubes quién las acuna,
me contesta el viento en sílabas mudas. Y ese silencio amigo de los fantasmas desnuda mi corazón y tu alma. Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. ¿Dónde andarán las musas y las palabras cuando la pluma duerme y la lengua calla? ¿Y dónde irá este amor obstinado y crudo, empapado por un sol oscuro? Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. Y si vivo por un capricho del tiempo, por capricho quisiera verte de nuevo. Abrazaré los bosques y su espesura, y el mar me regalará su anchura. Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. Yo quisiera quererte por la hendidura del alma, pero te vas como la luz y el alba. Yo quisiera quererte, dormirme en tus pensamientos, pero te vas como la luz y el viento. Yo quisiera quererte, dormirme en tus pensamientos, pero te vas como la luz. Y la fui encontrando por los puntos de referencia en los que yo un poco también me fui apoyando a lo largo de todos estos años de escribir. Los autores que he escuchado, sin duda, porque primero que tengo una profunda admiración por los autores de Latinoamérica, autores y autoras, como Violeta Parra, Chabuca Granda y toda la generación de los años 60 que integraron el nuevo cancionero argentino, donde el folclore se empieza inclusive a interpelar a sí mismo y se corre un poco del paisaje y de la escritura de lo cotidiano, y donde parece a cuestionarse cuestiones como cosas más universales, ¿no? Tejada Gómez o todo. Y también atravesado por una militancia de esa época. Yo todos esos autores crecí escuchándolos, digamos, ¿no? Yo vengo de una fuente de folclore tradicional, pero que después indudablemente fui atravesado por otras culturas, por otras expresiones que a mí me dieron otra información y otro modo de ver el mismo folclore. Y por esto un poco que yo te decía, yo tengo la oportunidad de otras músicas de interpelarme a mí mismo, mi propio folclore tradicional o mi propio modo, digamos, ¿no? Pero más allá de eso, a mí me surge, la ruptura de ciertas cosas para acceder a nuevas instancias de la música, del folclore, de modos de ver, de percibir la cultura. Yo no
no sé si se ama lo que se pierde, o si existe una huella donde se vuelve. Solo sé que su huella tan generosa me enseñó el horizonte de tantas cosas, a saber que en la huella de un desparejo, si se pisa despacio se va más lejos. Piérdase en esta huella santafesina, que en la arena del tiempo su huella es mía. Que en la arena del tiempo su huella es mía. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Y la pluma viaja, y viaja por diferentes pensamientos de personas que ya tienen un largo trecho transitado, de otras no tanto, y de otras que comienzan a tejer sus primeras armas en las canciones, en la letra, en lo que significa traducir en una poesía lo que se piensa. En ese camino uno considera que estás Ezequiel Ávila, poeta de aquí, o letrista de aquí de la ciudad, de la provincia de Santa Fe. Sí, es un poco el camino que uno está siguiendo. Bueno, de chico siempre me gustó escribir, por ahí empieza siendo como un juego, dedicándole canciones a lo que vive, a sus familiares, y después con el tiempo, digamos, fue un poco un modo de expresarme, y que bueno, hoy en día me acompañan esas canciones que uno va haciendo. Pucha, qué linda es la vida cuando se vive de adentro, cuando se anda sin careta disfrutando del momento. Pucha, qué linda es la vida, con ella voy aprendiendo. Una pausa en el camino, preguntas en la balanza, dicen que no tengo nada, pero esa nada me alcanza, porque desnudando el alma el hombre se hace esperanza. Que mi hija sea libre en el terruño que ama, que sea libre como el viento, el sol, la tierra y el agua, y que no existan fronteras que puedan truncar sus alas. Quiero vivir esta vida, disfrutar cada segundo, cantar las coplas sinceras que salen de lo profundo, y no olvidarme que tengo un corazón vagabundo. Desenredando los hilos del tejido de la infancia, pude ver que soy un hombre que fue perdiendo su magia. No hay que dejar de ser niño, no pierdas esa sustancia. Por la laguna de Nieva lo vi pasar a mi abuelo, pitando un cigarro armado para quemar los desvelos, y me imaginé a su lado recorriendo el mundo entero. Cuando alguien me pregunta, flaco, ¿cuál
cuál es tu trabajo. Lo miro y le respondo, soy cantor de los de abajo. Ser cantor es un oficio, pero si es puro tu canto. Quiero vivir esta vida, disfrutar cada segundo. Canta las coplas sinceras que salen de lo profundo y no olvidarme que tengo un corazón vagabundo. Poeta o letrista que intenta traducir lo que ve o tratás siempre, o buscás, mejor dicho, otras imágenes que no tienen que ver con el paisaje que te rodea a la hora de escribir. No, generalmente están arraigadas a lo que uno vive, a lo que me gusta principalmente. Puede diferir el paisaje, tengo canciones a la costa santafesina, donde es un lugar que me gusta y donde viene parte de mi familia, y como también tengo a los barrios de santafesina, digamos, porque es donde uno se ha criado y como que va fusionando esos paisajes, esas vivencias, pero son todas cosas que uno ve, que uno vive o cómo interpreta, ¿no es cierto?, la vida o diferentes cuestiones. ¿Sentís que por ahí la bronca o la impotencia de aquellas cosas que no te gustan que pasen, las traducís en tus canciones? Sí, sin duda. Creo que, bueno, te nombraba recién Horacio Guaraní, me crié primero cantando como un juego esas canciones, a veces sin interpretar lo que quería decir la letra, y creo que, bueno, esos artistas decían lo que pasaba en su realidad y creo que es para un cantor importante decir lo que pasa y lo que siente y ser sincero con su propuesta. Y bueno, en mis canciones también suelo hablar de diferentes problemáticas sociales o actores sociales que por ahí están relegados. Y a veces la música tiene eso, que empieza siendo una canción y esa letra va entrando. Y bueno, creo que sí, que eso es lo lindo de la música. Y cuando empecé a hacer las primeras canciones como que me sentía lleno y que me gustaba eso, porque estaba contando lo que sentía y lo que vivía, o sea, la podía defender a muerte a esa poesía. Qué lindo. Bueno, ¿qué vamos a escuchar hoy? Y bueno, Tiza y Barro, Bien, puede ser también. Bueno, vamos a escucharlo. Vamos a escuchar. Ahí va el maestro de los barrios olvidados, llevando esperanza a los pichones marginados. Ahí va el maestro de tiza y barro, sangrando verdades, dejando su vida por aquellos que estudian con la pancita vacía. Ahí va el maestro de tiza y barro, nadie se da cuenta que todos los días está sembrando sueños con su trabajo de hormiga. Ahí va el maestro de tiza y barro. Una canción que se ha quedado entre los ranchos, mate cocido calentadito en un tarro. Ahí va el maestro de tiza y barro, cubiertas quemadas, lucha por salario, pibes que piden libros y comedor en su barrio. Ahí va el maestro de tiza y barro, nadie se da cuenta que todos los días está sembrando sueños con su trabajo de hormiga. Ahí va el maestro de tiza y barro.